Кӕм цы рцыд уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Сӕрд фӕци ӕмӕ адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрцыдысты. Арвыкомы фӕндаг сулӕфыд, цы рад дзы лӕууыд дӕсгай сахӕттӕ, уый нал ис. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм завод. Бином фӕнд кӕны индустриалон паркӕн бындур сӕвӕрын ӕмӕ фылдӕр куысты бынӕттӕ саразын. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Роумингӕн фӕстаг фӕндараст Уӕрӕсейы чырӕбастдзинады раззагдӕр оператортӕ роуминг сисдзысты. Фыццаг фӕзминаг сси Билайн, ныр уыцы куыст бакӕндзысты Мегафон, МТС ӕмӕ Теле2 дӕр. Арвыкомы фӕндаджы цы рад лӕууыд ацы сӕрд, уый нал ис. Баст у, Гуырдзыстонмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй нал тырнынц, уыимӕ. Ахӕм хъусынгӕнинаг апарахат кодта агентад ТАСС Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рады лӕууын хъуыдис 10 сахатӕй фылдӕр. Цӕмӕй уавӕр фӕрогдӕр уа, уый тыххӕй йӕ сифтонг кодтой уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй. Ӕххуысмӕ ӕрбацыдысты иннӕ регионты таможняйы кусджытӕ дӕр. Адӕм дзы ныр хизынц 19 уадзӕн пунктыл. Арвыкомы фӕндаджы цур ма раздӕрау кусынц кафетӕ ӕмӕ медицинон пункттӕ. Бӕлвырддӕр информаци райсӕн ис Цӕгат Кавказы таможняйы разамынды официалон сайты. 2008 2009 азты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ фидӕны разамонджытӕ цӕттӕ кӕнынӕн радих кӕндзысты 19 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй закъоны проект арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Абон та йӕм ӕркастысты хицауады радон ӕмбырды. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ цӕттӕгонд цӕудзысты ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ бынӕттон органты разамындмӕ ӕрыгон кусджытӕ. Если рассмотреть все уровни власти, то у нас порядка 2200 руководителей. Это руководители органов исполнительной власти, руководители учреждений различных. Поэтому нужна постоянная системная работа по отбору кандидатов в резерв управленческих кадров. Министртӕ ма ӕрдзырдтой сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй Уӕрӕсейы президенты майы уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дӕр. Курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг ӕмӕ сын баххуыс кӕныны тыххӕй республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн регионалон ресурсон центр, фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ. Цалдӕр паддзахадон ахуыргӕнӕндоны куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй сӕ баиу кӕндзысты. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады хӕдзар, сывӕллӕтты экологон-биологон ӕмӕ сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады республикон центртӕ. Сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕды сфӕлдыстады рӕзты центр «Заря» суыдзӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны хайад. Сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ Виктория ӕмӕ Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕ зынгӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ баиу кӕндзысты. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕацы азы рауагъдонтӕй дыууӕ уагдоны цӕрӕг сывӕллӕттӕ 44 йеддӕмӕ не сты. После окончания ремонтных работ, работ, которые проводятся в настоящее время в детском доме Хоротон, наполняемость жилых помещений с учетом норм СанПиНа требований постановления 481 составит 60 мест. Так как в республике наблюдается тенденция, устойчивая тенденция сокращения количества воспитанников, содержащихся в организациях для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, возможность наступления негативных последствий в результате реорганизации детских домов отсутствует. Таким образом, принятие настоящего постановления позволит реализовать права детей, сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, на содержание и проживание в условиях, отвечающих требованиям безопасности, способствующих их социализации и дальнейшему развитию воспитанников. Цӕгат Ирыстоны тагъд фӕзындзӕн куыстадон фӕз КАМАЗ-ӕн. Сифтонг ӕй кӕндзысты завод Бином-ы. Уым фӕнд кӕнынц индустриалон паркӕн бындур сӕвӕрын. Ныртӕккӕ уый фӕдыл кусынц ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ. Ахъаз уыдзӕн фылдӕр куысты бынӕттӕ саразынӕн. Заводы куысты дарддӕры фӕндтӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Завод Бином-ы 70 адӕймаджы кусы. Хъахъхъӕнынады министрады заказтӕм гӕсгӕ аразынц алыхуызон дзаумӕттӕ. Уӕвгӕ, гӕнӕнтӕ сты бирӕ, йӕ бон у ноджы фылдӕр продукци уадзын. Йӕ рӕстӕджы дзы 4000 адӕймаджы куыста. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг сӕ къӕхтыл тыххӕй лӕууынц. Ныртӕккӕ цы продукци уадзынц, уымӕн цалдӕр уаты йеддӕмӕ нӕ хъӕуы. Аразынц алыгъуызон техникӕйӕн ӕдасдзинады фӕрӕз. Хонынц сӕ предохранительтӕ. Фӕлӕ тагъд рӕстӕджы сыхаг цехты скусдзысты хъомысджын станоктӕ. Афӕдзы райдиан заводы сӕргъы ӕрлӕууыд ног разамонӕг. Уыимӕ Бином федералон исбон нал у, фӕлӕ сси республикон. Цӕгат Ирыстонӕн ацы куыстуат тынг вазыгджын у. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уавӕртӕм лӕмбынӕгӕй кӕсы республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕг Мадзаты Эльбрус. Йӕхимӕ райста хӕс, цӕмӕй куыстуат къуырццӕвӕнӕй рацӕуа. Ӕртӕккӕ мах ам нӕ хицауады номӕй стӕм, уыдон нын бабар кодтой нӕ республикӕйы хицау дӕр, стӕй уӕд уый фӕстӕ нӕ министрады хицау дӕр, цӕмӕй мах абон ам бацархайӕм, кусӕм, ӕфснайӕм завод, бирӕ куыст дзы бакодтам. Заводӕй завод ӕфснайӕм, ӕркастыстӕм ын йӕ куысты бынӕттӕм, цӕмӕ хъуыди базилын, уымӕ базылдыстӕм, ноджыдӕр ма зилӕм ӕртӕккӕ дӕр, цы хъуыди айсын, уый айстам, кӕмӕ хъуыди бадзурын, уыдонмӕ бадзырдтам, баныхас кодтам. Ныртӕккӕ куыстуаты ӕфснайынц ӕмӕ зилынц бӕстыхӕйттӕм. Бирӕ азты дӕргъы дзы тынг бирӕ арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕр хауӕццӕгтӕ сӕмбырд. Цехтӕ та фыццаджыдӕр ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бӕрӕг кӕны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц фӕстӕ фидӕны инвестортӕн. Завод йӕ бон цас у, уыйбӕрц нӕ кусы. Цӕхтӕ ӕмӕ куыстӕн чи бӕззы, уыцы фӕстӕ ӕгуыстӕй лӕууынц. Уый тыххӕй мах архайӕм, цӕмӕй завод йӕ тых цас у, уыйбӕрц скусын кӕнӕм. Байдзаг ӕй кӕнӕм нырыккон, хуыздӕр технологитӕм гӕсгӕ арӕзт кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ техникӕйӕ. Инвестортӕ бабӕрӕг кодтой завод, базонгӕ сты йӕ хъомыс цас у, уыимӕ. Сӕхицӕн бынӕттӕ равзӕрстой, сцалцӕг сӕ кӕндзысты ӕмӕ дзы ног кусӕнгарз сфидар кӕндзысты. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ завод Бином-ы бындурыл ног инвестицион проект куы скуса, уӕд фӕзындзӕн 240 куысты бынаты дӕр. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чырӕбастдзинады оператортӕ Билайн, Мегафон, МТС ӕмӕ Теле-2 Уӕрӕсейы роуминг сисдзысты. Уыцы куыст Билайны се ппӕты разӕй бакодтой. МТС-ӕй сисдзӕн 30 августы, Теле-2 35 августы. Мегафон та ӕнӕ роумингӕй кусдзӕн 1 сентябрӕй фӕстӕмӕ. Монополиты ныхмӕ федералон службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ роуминг куы айсой, уӕд уый тарифтӕ ӕмӕ адӕмы фиддонтыл хъуамӕ ма фӕбӕрӕг уа. Фӕлӕ фидарӕй уымӕй сӕ бон зӕрдӕ бавӕрын нӕу. Иуӕй-иу регионты, дам, гӕнӕн ис ӕмӕ бастдзинады аргъ фӕбӕрзонддӕр уа. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, 10 июлы Паддзахадон Думӕ сфидар кодта ног закъоны проект. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы мидхызӕгты хсӕн чырӕбастдзинады оператортӕ хъуамӕ роуминджы лӕггӕдтӕ айсой. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ уӕлдай бӕстон кӕсынц. Уыцы хъуыды зӕгъынц, рӕдыдыл банымайӕн нӕй, фӕлӕ ма фӕкӕсынцух адӕм дӕр ис. Зӕгъӕм, Рубайты Лаура 10 азы йӕ къӕхтыл нӕ лӕууы. Йӕ бинонтӕ иууылдӕр ӕрвиты, йӕ бонтӕ иууылдӕр ӕрвиты хӕдзары. Сыгъдӕг уӕлдӕфӕй сулӕфынӕн кӕнӕ боны рухс фенынӕн чызгӕн гӕнӕн ӕппындӕр нӕй. Уыимӕ ма цы уавӕрты цӕры, уыдонӕн дӕр сӕ хуыздӕртӕй не сты. Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ бабӕрӕг кодтой. Уыцы бон Рубайты Лаура ӕрхъуыды кӕны йӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕйӕ. 10 азы размӕ йе мбӕлттимӕ бахауд фӕндаггон фыдбылызы. Хӕдтулгӕ уыцы-иу тагъдӕй фӕндагӕй ӕрхмӕ ахауд. Шофыр фӕмард, Лаурӕйӕн та хъыгдард баййӕфта йӕ астӕумагъз. Йӕ къӕхтыл ӕй слӕууын кӕнын дохтыртӕн нал бантыст. Ныртӕккӕ йыл цӕуы 30 азы, ӕмӕ ӕнӕ инвалиды коляскӕйы йӕ бон цӕуын нӕу. Фӕлӕ йын ӕххуысӕн цы фӕрӕз самал кодтой, фыдӕвзарӕнтӕ дӕр ын уый сарӕзта. Цы хӕдзары цӕры, уым иунӕг пандус дӕр нӕй. Афтӕмӕй Лаура бон-изӕрмӕ бады мидӕгӕй, 4 къул йеддӕмӕ боны рухс нал уыны. Уымӕй зындӕр ницы у, дӕ бон ӕддӕмӕ рацӕуын ма уӕд, дӕ хӕдзары пандус кӕй нӕй, уый тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, цалынмӕ исчи фӕзына, уӕдмӕ. Искӕмӕн бадзурин, фӕлӕ ӕнӕвдӕлон куы уа. Гӕнӕн мын нӕй, дыгай-ӕртыгай мӕйттӕ мидӕгӕй бадын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕм пандус фӕзына. Лаура цӕры йӕ мадимӕ. Фыдбылызы фӕстӕ базонгӕ йӕ цардӕмбалимӕ, иумӕ цӕрынц 6 азы. Бинонтӕн фӕзынд 2 сывӕллоны, хистӕрыл цӕуы 2 азы, кӕстӕрыл та 3 мӕйы. Лаура куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе мкъай ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ тых дӕттынц. Йӕ бон нал у ахӕм уавӕрты цӕрын. Фӕнды йӕ йӕ цард хуыздӕрырдӕм аивын, фӕнды йӕ кусын дӕр, фӕлӕ куыд райдайа, уый нӕ зоны. Ацы агъуыст тынг къуындӕг у. Кӕм дзы фӕзилай, уый дӕр нӕй. Бӕргӕ мын куы уаид хуыздӕр фатер дӕр. Сывӕллӕтты ваннӕмӕ бахонын дӕр нӕу мӕ бон. Кӕсы сӕм мӕ мад кӕнӕ мӕ цардӕмбал. Кӕм дзы фӕзилон, уый дӕр нӕй. Рубайты бинонты ныфс нӕ сӕтты, цӕрынц искӕй ӕххуысӕнхъӕл. Фӕнды сӕ ног фатер райсынмӕ рады слӕууын. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтой. Абон хъуамӕ уырдӕм ныццӕуӕм, нӕ гӕххӕттӕ раттӕм иууылдӕр ма нӕ очереды хъуамӕ слӕууын кӕной. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр ацӕуой, цӕмӕй рӕвдздӕр исты радтой мах дӕр сабыргай нӕхицӕн дзӕбӕх цӕрӕм. Ӕмӕ кӕд ног фатер райсын нырма уал дӕрдтыл зилӕг фӕнд у, уӕд ног пандус сывӕрынӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ сидынц, уымӕн ӕмӕ рагӕй дӕр афтӕ баззад, ӕххуысцухмӕ фӕкӕсын удыбӕстӕ у. Зыхъуаты Жанна, Гогаты Марат, Джиголаты Карина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыранктӕ Эльбрус ӕмӕ Волна ӕнтыстджынӕй райдыдтой цуан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕхицӕн фыццаг холы дӕр рацахстой. Бӕлвырд кӕй зонынц, уыцы фыццаг амӕттаг сын фӕцис хъӕддаг куыдз, адӕм шакалӕй кӕй зонынц, уый. Дыгургомы хъӕутӕй иумӕ ввахсӕн йӕ хъуын ацагъта Эльбрус. Йӕ уӕлӕ йын цы спутникон хъуырцӕг бакодтой, уый цасдӕр рӕстӕг йӕ бынат стырдӕр дзӕгтыл нӕ ивта. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фыранк йӕхицӕн хӕринаджы кой бакодта ӕмӕ дзы иуварс нал цӕуы. Ӕнӕхъӕнӕй йӕ кӕй фӕдӕле кодта, уый тыххӕй бахъӕудзӕн генетикон анализтӕ саразын. Ахуыргӕндтӕ фӕнд кӕнынц фыранчы амӕттаг хъӕддаг куыдз уыд ӕви бирӕгъ, уый раиртасын. Цы цармы гӕппӕлтӕ ма дзы фӕуагъта, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Фӕлӕ Дыгургомы цӕрджытӕ тыхсынц, уыцы гӕдытӕ ӕххормагӕй куы амӕлой, зӕгъгӕ. Ӕрхатыдысты ахуыргӕндтӕм, цӕмӕй сын хӕринаг ӕвӕрой. Уыдон уыцы хъуыдыимӕ разы не сты. Сӕрысуангӕй ахӕм хӕс уыд сӕ размӕ, цӕмӕй фыранктӕ адӕмыл ахуыр ма уой. Хъуамӕ сын сӕ къухӕй хӕринагмӕ дӕр хӕстӕг ма цӕуой. Алы сывӕллон дӕр иннӕмӕй хицӕн кӕны. Уӕлдай ӕндӕрхуызон сты, аутизмӕй хъыгдард чи у, уыдон. Ахӕм сывӕллӕттӕм фӕхъӕуы уӕлдай фылдӕр фӕкаст. Иннӕтӕй сӕ иппӕрд куы нӕ кӕнай, уӕд фӕстейӕ нӕ баззайдзысты. Ахӕм у специалистты хъуыды. Ӕнӕниз ӕмӕ аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕ иумӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм кълӕстӕ кусынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕнтыстджын ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Ice I, Head H, Giraffe G. Ахиллесыл 10 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ англисагау цыфӕнды хистӕрӕй дӕр хуыздӕр дзуры. Йӕ уӕгъд рӕстӕджы йемӕ фӕкусынц йӕ репетитор, ома фидгӕ цы ахуыргӕнӕгӕн кӕнынц, ахӕм, ӕмӕ йӕ мад. Ацы аз лӕппу бацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм къласмӕ. Хуымӕтӕгмӕ нӕ, Ахиллес рынчын у аутизмӕй. Первая реакция, естественно, как у всех, она бывает шоковая. Фыццагӕй куы базыдтам, уӕд ныл цыма фыцгӕ дон бакалдтой, афтӕ фестӕм. Низы тыххӕй куы ницы зонай, уӕд афтӕ вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар нӕу уый. Тынг зын у, ӕрмӕст мадӕн нӕ, фӕлӕ бинонтӕн дӕр. Фӕлӕ адӕймаг хъыг кӕнын ницы пайда у, ницы дзы сараздзынӕ, уый бамбары. Цӕрын хъӕуы дарддӕр. Адӕймагӕй рауайы йӕ сывӕллонӕн ӕххуысгӕнӕг, афтӕ йӕхицӕн дӕр. Маринӕ Зафиридуйы цард бындуронӕй фӕфӕлдӕхт. Йӕ дӕсныйад аивта ӕмӕ йӕ цард снывонд кодта йӕ сывӕллонӕн. Ныртӕккӕ Маринӕ у ахуыргӕнӕг. Сывӕллоны, аутизмӕй рынчынтӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм къласмӕ нӕ радта, фӕлӕ хуымӕтӕгмӕ. Мы старались все делать правильно, мы старались работать. Сарӕзтам-иу хӕларзӕрдӕйы ӕмбарынады, быхсынады урочытӕ, ӕндӕр ахӕм иумӕйаг мадзӕлттӕ. Скъолайы-иу цы мадзӕлттӕ уыдис, уыдон-иу иумӕ бабӕрӕг кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах бакодтам хорз ӕмӕ раст хъуыддаг. Хатдзӕгтӕ дӕр уый тыххӕй афтӕ хорз рауадысты. Ӕнӕниз ӕмӕ аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕ иумӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм программӕ кусын райдыдта 3 азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм скъолайы. Фӕлӕ Алайнаг гимназ куы байгом, уӕдӕй фӕстӕмӕ программӕйы куыст фӕдызӕрдыггаг. Хъуыддагыл бакуыста республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Программӕ ӕнӕхъӕнӕй ахастой дыууын ӕвдӕм скъоламӕ. Ацы аз ма сентябры проект кусын райдайдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр. У нас это новый опыт. Мы никогда не работали с такими детишками. Махӕн ацы хӕс ног фӕлварӕн у. Ахӕм сывӕллӕттимӕ никуы куыстам. Фӕлӕ бацархайдзыстӕм алы хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр саразыныл. Нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахӕм сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ, семӕ кусынмӕ. Сараздзыстӕм сын семинартӕ ӕмӕ лекцитӕ. Иудзырдӕй, сывӕллӕттӕн сӕ ахуырады ӕппынӕдзух сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ӕртыккаг азы кӕронмӕ специалисттӕ бафиппайдтой, аутизмӕй хъыгдард сывӕллӕттӕ дзӕвгар кӕй фӕарӕхстджындӕр сты. Тынгдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ се нӕниз ӕмгӕрттимӕ ӕмархайд кӕй кодтой. Ӕртӕ азмӕ скъоламӕ бахызт ӕхсӕз ахӕм сывӕллоны. Сӕ алкӕмӕ дӕр дзы каст хибар хъомылгӕнӕг, тьютор. Это требование времени, потому что дети с ограниченными возможностями здоровья... Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕй иуварсгӕнӕн нӕй. Хъуамӕ ӕхсӕнады цӕрын зоной. Ныртӕккӕ алцыдӕр аразынц, инвалидтӕ ӕмӕ се нӕниздзинад исты хъыгдард кӕмӕн ӕййафы, уыцы сывӕллӕтты хуызӕн царды. Цӕмӕй сӕ сывӕллоны скъоламӕ радтой, уый тыххӕй ныййарджыты хъӕуы сӕ сабийы психологон-методикон къамисӕн равдисын. Ацы хъуыддаджы стырдӕр цӕлхдур ӕхцайы фӕрӕзтӕ не сты. Сагъӕссаг у, ӕмбӕлгӕ специалисттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, инклюзивон ахуырад хуымӕтӕг ахуырад нӕу. Ахӕм сывӕллӕттӕн свӕййы сӕ фидӕны бындур. Уымӕ гӕсгӕ йын былысчъил ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Хъулаты Юрий, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты спорт ахӕм сӕргондимӕ федералон проект ӕххӕст кӕнын райдыдта парти Иугонд Уӕрӕсе. Ацы аз сӕ зӕрды ис бӕлвырд хъӕуты ӕхсӕз скъолайы спортивон залтӕ сцалцӕг кӕнын. Зӕгъӕм, иу мӕйы размӕ бавнӕлдтой Фарныхъӕуы скъолайы спортивон зал цалцӕг кӕнынмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы сфидар кодтой вентиляцион системӕ, баивтой электрон тыхы телтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ, полтӕ, рудзгуытӕ. Спортзалы фарсмӕ сарӕзтой дзаумӕттӕ ивӕн дыууӕ агъуысты, ис дзы хинайӕнтӕ. Аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, ӕппӕт куыстытӕ фыццӕгӕм сентябрмӕ фӕуынӕй. Ахуыргӕнӕндоны 140 скъоладзауы ис. Ныр сын физкультурӕйы уроктӕ уӕлдай уарзон уыдзысты. Ахӕм уавӕрты ахуыр кӕнын та ӕнцондӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр вӕййы, уӕлдайдӕр спортмӕ ӕмхиц чи у, уыдонӕн. Партийы уӕнгтӕ сӕ размӕ ӕвӕрынц хӕс сывӕллӕтты спортмӕ разӕнгард кӕнын. Хъуамӕ рӕзгӕ фӕлтӕр йӕ рӕстӕг уӕгъдӕй ма рвитой. Ныртӕккӕ та мӕнӕ пъолы хабӕрттӕ кӕнынц. Пъол дӕр уыдзӕн, мӕнӕ куыд фӕхонынц, со специальным покрытием, зӕгъгӕ, ахӕм пъол. Остыты куысттӕ кӕны мӕ кӕнынц Ирыстоны мидӕг именно нӕ республикӕйы партийы сӕргълӕууӕг Уый у Тимур Артабаев. Мӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм нӕ районы номӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.